Desperacko nalegamy, abyście rzucili nieco światła na tę potworność i potępili ją. Hiszpania stała się haniebną rzeźnią z papug. Taki apel do papusiej telewizji skierowała hiszpańska grupa aktywistów na rzecz dobrostanu zwierząt SOS Cotorras, a obiektem tej potworności stały się popularne papuszki do towarzystwa, które osiedliły się w wielu miastach Hiszpanii. Postanowiliśmy odpowiedzieć na ten apel, przybliżając Państwu to, co się z nimi dzieje i wobec czego nie powinniśmy pozostać obojętni. Mnichy nizinne. Przedstawialiśmy je już Państwu w papuziej telewizji jako budowniczych ogromnych gniazd. Po hiszpańsku te małe, długoogonowe papuszki określa się właśnie mianem cotorras. Mnicha jest jedyną papugą budującą gniazda ze splecionych gałązek. Są to ogromne konstrukcje, istne dzieła architektury składające się z wielu gniazd, które osiągają czasem rozmiar małego samochodu i służące często za schronienie rodzimym gatunkom, na przykład wróblom, których miejskie populacje są zagrożone. Podczas spisu, które hiszpańskie Stowarzyszenie Ornitologiczne BirdLife przeprowadziło w 2019 roku, w stolicy zlokalizowano 4400 takich gniazd, a populację tego gatunku oszacowano na około 13 000, co stanowi prawie 50% ich populacji krajowej. Ale jak trafiły one do hiszpańskich miast? Otóż sytuacja w Hiszpanii była odmienna niż w innych krajach, w których osiedlały się tylko zbiegłe z hodowli osobniki. Rosnący konsumpcjonizm wywołał w latach 80. modę na trzymanie papug jako domowych pupili. A że w Ameryce Południowej mnichy są szkodnikami upraw, hiszpańskie firmy zwietrzyły interes i zaczęły sprowadzać całe odłowione stada. Ułatwiło im to bardzo hiszpańskie państwo, które wydało zgodę na taki import. Od 1986 roku sprowadzono około 190 000 mnich nizinnych z Argentyny i Urugwaju i dodatkowo ponad 60 000 aleksandret obrożnych z Azji i Afryki. Ponieważ jednak oczekiwania dotyczące sprzedaży nie sprawdziły się, wiele z nich zostało wypuszczonych. W Hiszpanii nie można więc mówić o przypadku. One zostały celowo wprowadzone do środowiska. I to nie tylko w stolicy, ale i w innych hiszpańskich miastach, jak Barcelona, Malaga, Walencja i wielu innych. Oceniając ich potencjalną inwazyjność, wzorowano się na przykładzie Stanów Zjednoczonych i innych krajów, gdzie wyrządzają szkody w rolnictwie. I dlatego w 2013 roku mnichy nizinne i aleksandretty obrożne zostały wpisane do hiszpańskiego katalogu obcych gatunków inwazyjnych, zawierającego gatunki zagrażające ekosystemowi. Od tego czasu nie można ich już hodować i trzymać jako zwierząt domowych. Władze państwowe nie uważają jednak tego problemu za pilny, ponieważ jak dotąd nie opracowano żadnego krajowego programu mającego na celu zmniejszenie ich populacji. Jednak Rada Miejska Madrytu w 2020 roku przeznaczyła na walkę z tymi dwoma gatunkami 3 miliony euro do 2023 roku i ogłosiła przetarg na wyeliminowanie ponad 12 000 papug, zmniejszając tym samym ich populację w Madrycie o 90%. Ale rzeczywistą wielkość populacji trudno jest ocenić. W 2019 roku hiszpańskie Stowarzyszenie Ornitologiczne wezwało w mediach społecznościowych zwykłych obywateli do liczenia ptaków, a więc nie można przyznać, że zostało ono przeprowadzone rzetelnie i przez osoby mające jakąkolwiek wiedzę na ten temat. Oprócz tego, że spis ten jest niewiarygodny, to jest on również już nieaktualny, bo na przykład huragan Filomena w 2021 roku wywołał jedną z najbardziej mroźnych zim w historii Hiszpanii, która spowodowała ogromne straty w drzewostanie i zdziesiątkowała papuzie populację. Rada Miejska Madrytu odrzuca jednak wszelkie postulaty przeprowadzenia nowego spisu. W listopadzie ubiegłego roku w Madrycie aktywistka wdarła się do zamkniętego publicznego parku. Wejścia zabraniał ten napis. Na tym nagraniu widać zaskoczonych mężczyzn z bronią, oddalających się pośpiesznie na jej widok. Na ziemi leżą martwe papugi. Jedną z nich kobieta podnosi i pokazuje do kamery jako dowód zbrodni. Widać,
jak jeden z mężczyzn chowa inną martwą papugę do kieszeni. Mira, mira, mira los cadáveres. Mira los cadáveres. Mira los cadáveres de las cotorras. To właśnie pokazane w mediach społecznościowych nagranie wraz z wymienieniem kwoty, jaką władze miasta zapłaciły firmie Matinsa za usługi uśmiercania zwierząt, wywołały ogromne poruszenie. A była to tylko jedna z wielu rzezi, jakie mają miejsce w Hiszpanii. Do tej pory wybito już tysiące mnich. Wielkie polowanie urządzono też w Saragoście, gdzie nocami, aby ukryć ten proceder przed mieszkańcami, wybito prawie wszystkie papugi. A wartość madryckiego kontraktu z firmą Matinsa oznacza, że zabicie jednej papugi władze Madrytu wyceniły na prawie 250 euro, czyli około 1150 zł. W Madrycie funkcjonują dziesiątki takich punktów chwytania. Oficjalnie nie podaje się, w jaki sposób papugi są uśmiercane. W tym filmie można zobaczyć, jak mnichy i gołębie w parku są łapane w sieci. ¿Pero qué estáis haciendo? ¿Que estáis matando a las palomas? Zdaniem aktywistów papugi są na miejscu uśmiercane. Skręca się im karki. Władze miasta nie chcą ujawnić szczegółów na temat zabijania. Dlatego podejrzewa się, że młode są gazowane w gniazdach, co jest metodą nieselektywną, ponieważ przy okazji giną również inne ptaki i zwierzęta. Umierają one w cierpieniach po kilku godzinach. Ponadto obszary te są toksycznie skażane, a przecież są to miejsca rekreacji dla mieszkańców. A oto przykład przycinania w okresie lęgowym gałęzi drzew, na których znajdują się gniazda. Spadają one z dużych wysokości na ziemię, miażdżąc znajdujące się w nich pisklęta. W styczniu w całej Hiszpanii doszło do masowych protestów przeciwko masakrze miejskich papug i gołębi. Obywatele nie chcą, aby z ich podatków opłacano zabijanie zwierząt. Domagają się zaprzestania tych okrutnych praktyk i wprowadzenia etycznych metod kontroli populacji miejskich ptaków. W akcję zaangażowało się wielu naukowców i celebrytów. Señor Almeida, como alcalde del Ayuntamiento de Madrid, le exijo que cese esta matanza. Es inhumano, insostenible y retrata a Madrid como lo opuesto de una sociedad moderna. Destinar 3 millones de euros en este fallido intento de exterminio de seres sensibles es inmoral. Este despilfarro de dinero público es tan cruel como inútil. Jednak Rada Miejska Madrytu, ta sama, która w szczytowym okresie pandemii, mimo protestów wydała ogromne sumy pieniędzy na organizację korridy, odrzuca zgłaszane przez stowarzyszenia prozwierzęce metody etycznego postępowania z miejskimi papugami. Obejmują one zestaw środków ze szczególnym naciskiem na podmianę lub sterylizację jaj, stosowanie karm antykoncepcyjnych, sterylizację samców lub prewencyjne przycinanie gniazd i usuwanie tych, które są niebezpieczne. Madryt odrzuca także państwowy pilotażowy plan etycznego zarządzania papugami na rok 2022, finansowany z budżetu państwa i przewidujący podejmowanie działań dopiero na podstawie wcześniejszej analizy sytuacji. Grupa SOS Cotorras twierdzi, że nie było żadnych podstaw naukowych, które przemawiałyby za wpisaniem mnich na listę inwazyjnych gatunków obcych, ponieważ nie udowodniono, że ich osiedlanie się ma negatywny wpływ na rodzimą faunę. Nie spowodowały też przewidywanych szkód w rolnictwie, bo mimo, że zamieszkują one Hiszpanię już od prawie 50 lat, ograniczają swój zasięg występowania tylko do miast i nie osiedlają się na terenach rolniczych. W Hiszpanii nie odnotowano też problemów z liniami energetycznymi czy wieżami komunikacyjnymi spowodowanych zakładaniem gniazd, które to problemy często mają miejsce w Stanach Zjednoczonych. Papugi w Hiszpanii osiedlają się na ogół tylko w miejskich parkach. Do tej pory nie stwierdzono też żadnych wypadków spowodowanych upadkiem gniazd, a skargi mieszkańców na hałas, jaki powodują papugi, dotyczyły mniej niż 200 przypadków w 6-milionowym mieście. W Hiszpanii nie przeprowadzono żadnego badania, które udowodniłoby ich rzeczywisty wpływ na środowisko uzasadniający zabijanie. Oceny ryzyka opierają się jedynie na hipotetycznych przewidywaniach. Biolożka Rosa Mas potwierdza,
że umieszczenie tych papug na liście gatunków inwazyjnych jest nieprawidłowe i nie uzasadnia ich zabijania. Y no han sido capaces de exponer una sola prueba de esos daños terribles adjudicados a las cotorras. No hay daños a otras especies, no hay ataques a otros animales y tampoco hay un solo caso de contagio entre las cotorras y los seres humanos. Tampoco ha habido ningún daño, nadie se le ha caído un nido en la cabeza, ni lo ha aplastado, ni nada parecido. En cambio, sí que hay cada vez más imágenes de cotorras conviviendo con otros animales. Stosowanie karmy obniżającej zdolność reprodukcyjną u barcelońskich gołębi zmniejszyło ich populację o 50%. Te działania dość skutecznie przyczyniają się do zmniejszenia populacji miejskich ptaków tam, gdzie występują problemy. 3 miliony euro, które władze Madrytu zamierzają wydać na zabicie papug, nie przyniesie zamierzonego efektu. Ponieważ kiedy populacja zwierząt nagle traci na liczebności, to co robi? Zaczyna się szybciej rozmnażać. Tak robią wszystkie gatunki zwierząt, dziki, lisy, nie inaczej będzie z papugami. Te, które pozostaną, będą rozmnażać się w szybszym tempie. Zabijanie nie jest działaniem wymaganym przez ustawę o inwazyjnych gatunkach obcych. Jednak Rada Miejska Madrytu twierdzi, że nie potrzebuje nowego spisu ani żadnych badań, ponieważ znajdują się one na liście gatunków inwazyjnych i już samo to uzasadnia wszelkie działania. Rzeź papug przeprowadzono również w Saragossie i Sewilli. Spór o to, czy zabijać papugi i gołębie, czy nie zabijać, wywołał ostrą wojnę polityczną, w której nie ma szacunku dla ptaków miejskich w Hiszpanii. Obecnie Rada Miejska Madrytu chce zwiększyć budżet na eksterminację o dodatkowe 350 000 euro. Projekt ten poddano pod powszechne głosowanie na stronie internetowej Rady Miejskiej, ale zastosowano bardzo specyficzny parytet głosów. Każdy głos przeciw zwiększeniu budżetu wart jest 3-krotnie mniej niż głos opowiadający się za zabijaniem papug. Gołym okiem widać, że jedynym celem tego głosowania są działania propagandowe mające pokazać, że obywatele Madrytu sami domagali się zwiększenia wydatków na walkę z papugami. Władze Madrytu ignorują również fakt, że jeszcze przed rozpoczęciem zabijania partia animalistów przeciwko znęcaniu się nad zwierzętami dostarczyła do ratusza 32 000 podpisów przeciwko planowi eksterminacji. A Hiszpańska Federacja Ochrony Zwierząt zebrała do tej pory ponad 75 000 podpisów pod petycją na rzecz etycznego postępowania z ptakami miejskimi. Wygląda na to, że wszystkie ekologiczne powody, które przemawiają za włączeniem tych dwóch gatunków do hiszpańskiego katalogu gatunków inwazyjnych, opierają się na tzw. zasadzie przezorności w nauce o środowisku. W Polsce też mamy już niewielkie, zdziczałe populacje aleksandret obrożnych. O pierwszej z nich opowiedzieliśmy w jednym z naszych filmów. Ale aleksandretty nie zostały dotąd umieszczone na polskiej liście gatunków inwazyjnych. Mamy jednak przykład zastosowania zasady przezorności w prawie ochrony środowiska. Opowiedzieliśmy o tym w 2 innych naszych filmach. Przykładem jest interpretacja naszego Ministerstwa Klimatu i Środowiska, które uważa, że ze względu na zachowanie przezorności wolne loty papug są w Polsce niedopuszczalne. Chociaż do wolnych lotów trenuje się głównie gatunki papug, których osiedlenie się w naszym środowisku, pomimo postępującego ocieplenia klimatu, jest jak dotąd nie do wyobrażenia. Dlatego zastanawiałem się w tych filmach i na papuzim blogu, czy aby nie za dużo tej przezorności w stanowisku naszego ministerstwa. Nie zamierzam oczywiście polemizować, czy słusznie hiszpańscy ustawodawcy w 2013 roku wpisali te 2 gatunki papug na listę zagrażających rodzimej faunie. Ale nawet jeśli uznamy, że podjęcie działań wobec populacji tych ptaków jest uzasadnione, to przyznacie chyba, że metody stosowane przez władze Madrytu są nieakceptowalne i godne potępienia. Dlatego udostępniajcie ten film, aby pomóc hiszpańskim obrońcom praw zwierząt w dotarciu z tą informacją do jak najszerszego grona odbiorców. Ich walka o dobrostan papug to również walka o lepsze społeczeństwo, które potępia okrucieństwo wobec zwierząt.